Тақырыпты жалғастырамыз. Мерзімінен бұрын босанған маңғыстаулық аналар бүгін облысты перинаталық орталыққа барып, дәрігерлерге алғыс айтты. Ақжарма тілектерін айтып, сыйлықтарын табысты. Ана мен бала орталығында туған сәбилерінің сол кездегі және бүгінгі суреттерінен кітапша дайындап, оны дәрігерлерге сыйлады. 25 неделя болып, босандым 860 грамм, бірақ салмағы түскен кезде 700 грамм болды, маған өте қиын болды, қарамайым, алмайым деген кездер болды, тастап кетем деген ойлар болды менде деген. Баға өлі алла, екінші осы реанимацияның отделениясы, одан кейін етапқа өтеді, өздерімі бетпедіп. Этаппен, иә, дәрігерлердің арқасында үлкен алғысымызды білдіреміз. Әрине, ол кісілердің артында тұрған кіші медбике, үлкен медбикелер бар, үлкен алғысымызды білдіреміз.